Mising appíng kumríksudung, Kuteswar Pegu bí. Sé ngo Dhakuakhana Matmora Borkhamon dolung lo ngo dung. Sé ngo odokké sé ka:toka. Séko ngokké mane Khirud Doley bísin dung baru. YouTuber mane gípíl dung, sé ka:toka. Odokké sé ka:tok, odokké ngo okum kídí sém ngo prothom pé ngo to:podung, sé ka:potok sé okum kídí dém. Okum kídí dé Borkhamon dolung lok mane keighorman ngo okum dekuai dung, odokké bísin okumé ka:to. Odokké Garo industry dok mane silo ngo tongkapé gídung video. Odokké sé video sok mane ngo main vlog dém ngo kangkanpé léngkanpoyé. Sé main vlog sém ka:toka, sé ka:to, sé Garo industry sé registration number dé 054/99, Borkhamon, Bapora, Matmora. ইয়াত মুগা পাটৰ আৰু মিচিং সাজপাৰ বোৱা কটা হয়। Sém nolu appíng main vlog sém appíng nolu ka:toka. Sé aiyopé kangkan pattak, odokké sé ngo supak ngo kangkanpé sé Garo industry sok channel sopé ngo kumríksupodung. Odokké sémpé na ngolu sé Garo industry sém no édílokképé bong mane arombo kan? Ngo Garo industry sém 99 do bong arombo ta. Kintu majot do dong majot do na ngolukké tu sé assé biyut binmala okkohin katomang, suli aya bipakkang ai jaga sé ngolu Matmora sé. Aru émye mílo ngo do majot do émpé dupakkang, odokké ako ngo okai 11 son dokké ako sém ako arombo to. Arombo to bai. Arombo to. Acha, ene mane nok industry sé sumdang? Ngo industry appíng everything émpé lage aru ngo panam dém sumdag, édémar sumdag émnam kamang ngo. Okkom okai ye dé sumnam atar okko duji ngo appíng sumdag, Oxomiya design ém sumdag, appíng sumdag. Appíng design ém sumdag nai. Acha, mane ene supply tu mane bojar tu kot mane nok kai dakkon? Bojar dém ngo agésin mela gísudag, oke maje maje. Gídag Longko gíka, Pardeki gíka, Disa festival gíka, ako Guwahati bo méliktang, ajon aru médém pé ladag. Aru édém pé sokké bepari sin gíalang ko sok atarém ladag. Ene bojar kídí aidag aimaye? Bojar kídí tu bhal aidag baru. Aidag. Bhal baru. Acha, ngo kapuror mane okai kídí ngo kangkanpé taiyéku, émpidagom ngo sé boni sé baiya. Kapidun? Aidung ai. Odokké sé ngo channel sopé nom kumríksupodung. First time odokké no ege sémpé il dutu do ngo nokkolopé mane agom apin ko taiyé. Odokké nokké amin okkomtan baiya? Kunjolota Sungkurang ai. Odokké no supak okkom lok aidun? Jora. Okko nuni ai? Podumoni ai. Aiyé mílo baru. Sé baiya nokké dé okkon baru jora dé? Ngokké jora sé nuni émpé duna Podumoni. Podumoni lai sé. Thank you. Acha, no ene mane kasam ekduk lagidang? Sé jora sém sumnen ko optangko aiyé sumul lagidang. Optangko lagidai? Kangkan pai, gamik kangkan pitela na? Thank you. Odokké sé konaké okkon, nokké dé? Nokké mablar ai? Kangkan ora ai. Sé kangkanpé mane ekdom bonaitung, odokké sé, odokké édík hame lagiyen? 2 din kai. Thank you. Odokké ngo appíng poribek dém ngo kangkanpé léngkandung, odokké sé, odokké baideu mé ako mane ngo Hemonti Doley Sungkurang mé ngo supak kangkanpé ako taiyéku, bí atar kídí léngkan, supak bí kangkanpé ngolum léngkan biyé. Odokké baideu atar kídí ajjok léngkan kíteka baru. Sé baideu bí atar kídí léngkan biyé, édé okkon? Sé pure eri. Eri. Sé gowung polom onggela sé amíng déké. Oh, tela, tela, tela na amíng dé na. Keserung amíng émna télém? Télém borpat émna. Oh, borpat. Télém ki amíng ko ki, eri, ki erapat démna dém molu sugela ota. Késém kélentak bosor dongo, tinjurong ko lalin narak sé. Tinjurong ko? Tinjurong ko lalin narak takuri ko ki. Takuri ko ki kalai? Odokké besi lalin. Besi lalin namai. Odokké aru oino, aru dekuai ne? Dekuai je. Sé to sela nuni hari ase. To sela? Nuni. Nuni ai? Nuni ala okai nai. Aipé kangkandung, sé baru ka:toka appun kídí sém, ngo kangkanpé dekuai bombidung sé ka:to. Kapé kangkan dak boji. Sém bulu édík korang baru baideu ma? Sém 12,000. 12,000. Émíla aru léngkan kítoka baideu, ha? Sé pure. Hé, pure nuni jora. Ekdom hé kapé, okaisém itakji, kangkané mane ekdom tong dandak, katoka. Sé Mising gamigé kintu Oxomiya design. Oxomiya design pitang nana ai. Thank you, mane kangkanpé mane ilamílo mane gékando bimílo aidak ai. Odokké aru, okai sé aru baideuké dekko aru duné pidak sém aru léngkantoka. Odokké sé okkon sé? Sé. Tos riha. Tos riha i. Sé katoka. Kesi, kesi émda isém? Kesi monam. Kesi monam émda i. Kangkané sé katoka apíng nolu kaman nola dungkandak. Aru baideukolok mane nolu jogajog number hin lala épé. Sé kangkanpé bí, kangkanpé dekuai bom bildung, odokké apíng nolu kalangka. Sé okkon sé baideu? Sém léngkan kika? Sé juré. Nuni gorioli. Gorioli ai? Soru sunam émdak ai. Pokua onno ai. Kapodak sé katoka, apídé. Sé mane nolu apídé manam damai pai baru. Odokké mane bonai til dung ai, sémpin na hupa. Bonai til dung ai. Thank you, ako aru okai dém hi kangkitoka aru ino dumar dém dekuai kika baru dumar. Odokké aru erkok sarkok édémpé mane okai dung dung ai. Ngolukké baideu bí léngkan tibi til dung, nolu video dém kangkanpé skip mapé katíla dutoka. Odokké sé ngoluk sé okkon? Sé ribi gasang émdak néné baru. O, ribi gasang ai. Sé ribi gasang émdak katoka, baideu bí kangkanpé dekuai bomna dung katok. Katíla dutoka nolu kangkanpé. Odokké sé baru sé okai dé bonai. Ribi gasang odokké sé okkon? Sé erkok. Erkok dai. Sé aru mane édémpé bomdang nai. Kapé kapodak je ai. Odokké sé mane ngolu Ali Aye Lígang lo bikhekhkoi kangkanpé bebohar dok apíng kindak sém. Édém lukké sé katoka sé aru sé dumar kídém katoka. Sé kangkanpé dumar apídé ribi gasang tos muga odokké apílopé sé baideu ko hok paye, odokké apíng mane jogajog ilaépé, odokké baideu mane no supak ene, odokké baideu bí sé, odokké ngo apí attarém kangkaptobong, odokké kanggela silokké, video sém sogolong ngo moyebong, odokké gídom mane kenekua ene onubhob dang? Bojar kídé gídom onubhob dang mane eta supak lupé luyemílo na, ngo Mising lubidu bona dé. Ngoluk Mising attar kídé supak olop olop ko ai okai la gídung mane, ajo ko dabi duném pidung mane kapéné. Élé émpé duplicate né attar lenkamala, okaim nokolam tomala. Mising okaim ngoluk appuné. Nokolam na lenna supak ko nuni dém sin bulu, ene bulu kesa nuni émna okkoson bojar lok nuni dém édém bulu pinné mina. Supak prai ngolung ko pradekik do kadung. Ngoluk okai Mising kídídé sin ngoluk Mising attarém géma. Oh, géma bidun nai. Géma. Édém pin bojar lok attarém, édém o piném use dubong, use dubong supak odokké ajjo ko, bojar ajjo ko ngoluk Mising jora kídídé. Émpira kom tu, machine dok sumnam kídídé na bikhekhkoi ai. Bikhekhkoi. Machine dok sumnam kídídé nyam ngoluk mane ngoluk aíké mane hator mane bowa bilak mane ngolukké ayaru dak émpira gom jiman émdak gom ngo kadun na. Piman na ngoluk. Sumnam dém piman na. Ngoluk sumnam dém pimang. Bojar da sob damage la dun na mane édé bahirok production dé édé ngolukké sé besi dung. Besi dung ai, Okhom sé. Gutei Okhom sé besi dung. Gutei Okhom sé. Thank you mane ngo, kai kolopé, baideu kolopé mane kíngípé, sémpin agom ko tatbek to apíng tatbek la mane ngo sin mépodung aru Okhom basi apí Mising tanié sin mépoye odokké apíng nolu sé video sém kapé katon odok buluk loi mane nolu like, share, comment aru subscribe bilangka émna apíng kolopé lupanggela silokké video sém sogolong mébo. Bye bye. Namaskar. Bye bye.